Hola gente, ¿cómo están? Espero que bien. Bueno, hoy vamos a criticar a Sniffles Locuendo porque hace unas críticas no tan buenos, que digamos. Por cierto, en el final del video les voy a decir una cosa muy importante. Bueno, sin más relleno, comencemos. Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Pues yo muy bien, estoy de vuelta y les contaré por qué estuve inactivo. No sabía qué subir, pero si sabía qué subir, ¿a qué me refiero? Es que ya llevaba una racha muy larga de críticas, así que me tomé un tiempo para pensar qué podría hacer para dejar de subir esto, y se me vino a la cabeza, ¿por qué no dar mi opinión sobre youtubers odiados? Ya que durante los últimos meses he criticado a youtubers normales, lo cual es algo arriesgado, ya que siempre va a haber una persona con argumentos que me podría destrozar, pero si es el caso de youtubers que reciben odio, es evidentemente que alguien no es odiado solo porque sí, así que sus seguidores quizás no sean muy listos o solo tengan 13 palabras en su léxico, y bueno, vamos rápido con la enseñanza. La raíz cuadrada de 144 es 12 y la raíz cuadrada de 169 es 13, no se olviden de eso, es muy importante, y tarde o temprano lo necesitarán. Ya una vez hecha la intro, vamos a empezar de una vez, porque luego se quejan de que mis vídeos son muy largos. Una cosa es que hay mucho relleno, demasiado en la crítica, pero bueno, sigamos. Raudlox es un youtuber de Perú con más de 14 millones de suscriptores, lo cual es una completa locura, y subiendo que tops, esos vídeos son muy arcaicos, hay que admitir que ya nadie consume los tops, ahora lo que está de moda en YouTube. Bueno, si tal vez los vídeos de Drawvlogs son muy desactualizados, pero Drawvlogs puede hacer lo que quiera con su canal. Y además, ¿qué tiene de malo que los vídeos de Drawvlogs sean de desactualizados? Solamente no le encuentro sentido. YouTube son personas con vídeos titulados como El Pibe, y el vídeo es solo alguna respuesta épica extraída de algún vídeo de internet. Nos desviamos mucho, vamos al grano de inmediato. Bueno, el problema más grande de este youtuber es su clickbait. Hubo un tiempo donde por algún motivo subía vídeos de Minecraft tipo 2015, y mi pregunta es, ¿quién se puede creer esto? Además, se ve tan mal que hasta da cringe. Mi pregunta es, teniendo un canal tan grande, ¿qué consigue haciendo miniaturas tan mediocres? Está siendo superficial en lo que se tiene que criticar es en el video y contenido de la persona que está criticando, no en las miniaturas. Si te enfocas en las miniaturas, está siendo superficial, y además enfoque en las miniaturas no es importante, es más importante el contenido de la persona, no sus miniaturas. Raudrox siempre ha hecho vídeos con su voz, pero también en un tiempo empezó a hacer vídeos con voz artificial, y eso extraño a muchos de sus suscriptores, ya que lo hizo en un momento random, y lo único que consiguió fue mucho hate por parte de sus suscriptores, ya que actualmente recibe muchos comentarios de odio, lo cual no es positivo para un canal como el de él, pero en este caso, supera los límites, y en mi opinión, él mismo dice, odíenme y síganme odiando, pero como digo nuevamente, no me parece correcto que un canal tan grande quiera crecer a base de críticas. Te enfocas, estás enfocando en sus polémicas pero no en su contenido. En serio, te enfocas en sus polémicas pero no en su contenido. ¿Acaso no sabes qué es una crítica? Les voy a dejar una imagen de Google que dice que es una crítica. En pocas palabras, es dar tu opinión a una cosa, en este caso en un canal de YouTube. En una crítica a un youtuber es crítica su contenido, y tú te estás enfocando en sus polémicas, no en su contenido. También es importante mencionar este punto, su decadencia, y es que este youtuber ya está muy muerto porque sus vistas no encasillan mucho, y sobre todo, la gente ya está cansada de todo este contenido falso y simplemente lo ignoran, pero cada vez este youtuber hace vídeos más ridículos y siempre basándose en lo que esté de moda en ese momento. Por ejemplo, esta miniatura de la película La HDR, en donde aparece una Among Us, uy sí, como si una productora de películas se fuese a fijar en ese juego que está más muerto que el canal de Ward. Oye, no digas eso. Lo siento, y como pueden ver, este youtuber está decayendo mucho, y honestamente, es de esos típicos casos en la que la respuesta es, te vas o te pones a subir short. ¿Qué tiene que ver la crítica con la decadencia de Drawvlogs? No tiene sentido. Dios, solo te enfocas en lo superficial y no en el contenido. Bueno, y si pensaron de que nada podía empeorar, pues, aquí les presento su otro canal, Bartolito. Este canal es peor, ya que literalmente nadie se puede creer esto, y nuevamente podemos ver que solo sube vídeos a base de lo que esté de moda. Es muy decepcionante. Lo peor es que él es consciente que su contenido es falso, y igual lo sigue haciendo. Yo creo que mínimamente los niños se lo podrían creer, pero sus vídeos no son nada family friendly. Entonces, ¿para quién va dedicado sus vídeos? Tanto del canal secundario como el principal, no lo sé. Supongo que querías decir puntos positivos, pero escribiste punto positivo. Los puntos positivos aquí son muy pocos. Solo podría decir de que no se debe juzgar un libro por su portada, ya que seguro que todos esos suscriptores los consiguió a base de logros que logró hace mucho tiempo, así que no hay que juzgar la cantidad excesiva de suscriptores que tiene. Y bueno, otra cosa que me gustó de su canal fueron las animaciones que le pone en su personaje. Ojalá que pueda hacer algo como eso yo en un futuro. Y ya para finalizar, me avergüenza demasiado que este youtuber sea el canal peruano con más suscriptores de todo mi país. Solo imagínense esta situación. Hola, ¿tú eres de Perú? Sí, soy de Perú. Pues qué bien, ¿y cuál es el youtuber con más suscriptores allá? El canal con más suscriptores aquí se llama Dorauros. Déjame buscarlo. Pues ok, adiós.
bueno, con eso hemos llegado al... Bien, en el punto de la calificación no especificas si es una calificación positiva o negativa. Nunca especificas eso, así que en eso te pido que especifiques. Bueno, sigamos con el siguiente. Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Pues yo muy bien. Me he dado la tarea de mejorar mis críticas a pedido de algunas personas y me comprometo a hacerlo más mejor, como diría Bobbycraft. Bueno, y sinceramente eso sí es cierto. Literalmente este es el guión de algunas otras críticas de mi canal. Como pueden ver, era muy poco y es lo que yo llamo criticar con apuro, pero ya pasó. Ahora... Primero déjeles paso contexto bueno a Snflesh, le hicieron muchas críticas porque sus críticas son muy malas. Bueno, vamos a ver esta crítica que hizo Snflesh locuéndose duramente, es una mierda de crítica. Ahora empecemos. No es para nada un misterio que YouTube recomienda vídeos muy extraños hasta el punto de convertirse en un meme y bueno, desde hace un tiempo esta plataforma me recomendó vídeos de este youtuber que ven aquí, llamado Coli. Es un youtuber con un largo historial de logros. El día de hoy voy a hacerle una crítica constructiva para que puedan entender por qué no soporto a este youtuber. Vamos allá. Empecemos analizando su canal. Coli es un youtuber con 269.000 suscriptores, no sé de qué país es, y se los juro, estuve investigando en su Instagram, en su Twitter, y no encontré nada. Creo que a este youtuber le falta hacerse conocer un poco más, ya que no encontré mucha información sobre... En primero, porque quieres saber de dónde es Coli. Eso no es para nada importante en una crítica. En las críticas se critica el contenido, no es para nada importante saber de dónde es el youtuber que criticas, qué patético, y además como que tiene que saber de dónde es un youtuber para hacerse conocido. El primero, hay muchos youtubers que tienen muchísimos suscriptores y casi no se sabe nada de ellos, como Dream. Al principio Dream se hizo famoso sin que nadie supiera casi nada de él hasta que lo doxeado. Conocer un poco más, ya que no encontré mucha información sobre él. También cuenta con más de 50 vídeos y su manera dice que le gusta hacer memes. También hace juegos en su comunidad y eso no tiene nada de malo, pero mira cuántas personas votaron esta publicación. Literalmente está casi al mismo nivel que MrBeast, pero veamos por qué este youtuber es tan popular. Dios, qué crítica más patética. ¿Qué demonios tiene que ver que Coli le hayan votado 667k de personas? Eso no tiene nada que ver con una crítica, además ese dato es inútil. Su contenido presente y también el antiguo siempre fue usando la red de Discord y empezó subiendo vídeos de peleas por Discord en el que usa chistes populares de esos países y personalmente... Bien, en una crítica tienes que dar contexto a tus seguidores de la persona que estás criticando, pero lo puedes abreviar como Coli sube vídeos de cómo era en Discord y así. Populares de esos países y personalmente me pareció regular. Luego creo que el Rubius reaccionó a un vídeo de su canal y ahí empezó a popularizarse, es lo que creo, ya que desconozco si tuvo otro canal en el pasado y ahora es el momento en el que Coli hace algo que nosotros desconocemos y es donde rompe el algoritmo, haciendo que a literalmente miles de personas les recomienden un vídeo de... En vez de decir que Rubius miró uno de los vídeos de Coli, tienes que decir y criticar el contenido de Coli, realmente patético. Y es donde rompe el algoritmo, haciendo que a literalmente miles de personas les recomienden un vídeo de este youtuber, y ahí me incluyó. En ese momento, cuando vi sus vídeos, tuve muchas cosas que quería comentar, así que eso haremos. Snifislo, cuando llegas como 2 minutos diciendo cosa que no tiene nada que ver con la crítica y ahora vas a decir el contenido. Qué patético, Dios, qué mierda de crítica. Lo haremos. Coli me recuerda mucho a un youtuber llamado Nube y yo detesto a este youtuber, ya que él también rompió el algoritmo y sus vídeos eran muy mediocres en mi opinión, pero cuando llegó... Dios, que tiene que ver Nube con la crítica. Se supone que en una crítica se tiene que criticar el contenido. Dios, que crítica de mierda. Y además odias a Nube por simplemente romper el algoritmo de YouTube, no por más cosas, nada, simplemente lo odias por eso, realmente patético. La música en los vídeos de Coli es un aspecto muy importante, ya que es lo que hace que sus vídeos no estén vacíos. Sin embargo, su catálogo de músicas es bastante pequeña y en realidad les digo que tengo las canciones de sus vídeos pegadas en mi cabeza. Si varía un poco, creo que sus vídeos dejarían de ser reiterativos, al igual con los sonidos, se repiten mucho y parece que estás viendo el mismo video una y otra vez. Ahora sobre los retos, mayormente hace unos minijuegos muy difíciles en sus vídeos, y sí, admito que más de una vez lo intente, pero cuando pasamos un vídeo, cuando lo retrocedemos y estamos mucho tiempo en él, YouTube lo calcula todo, y así es como genera ingresos, y hace que el algoritmo recomiende sus vídeos. Que jugada más escurridiza. No he sido fanático de los juegos en YouTube, ya que pienso que es más fácil descargarse un juego de la Play Store y ya, pero como todo youtuber, tiene que hacer algo que lo haga destacar, y este lo hizo, y no estoy diciendo que no vean sus vídeos, lo que digo es que Coli tiene muchas estrategias en sus vídeos, y eso no tiene nada de malo. La actividad de este youtuber es muy frecuente y la envidio, ojo, envidio su actividad y no a él, así que si ya querías escuchar algún comentario mío para hatear mi canal, pues ahí te va unas palabras que me defienden. Jajajaja, ver Snifislo, cuando yo no necesito escuchar algún comentario tuyo para tirateate, yo con solo ver tus vídeos puedo hacer como 5 vídeos XD.
Pues, ahí te va unas palabras que me defienden. Sigamos, como les decía, es muy activo y eso es admirable, ya que, aunque su edición no sea tan extraordinaria, se ve que le pone empeño en su canal. Mientras hacía la crítica, en 15 de julio de 2022, Coli subió vídeos de Minecraft, pero son muy random y no entiendo el contexto, así que creo que el problema no está en Coli, sino en mí, o quizás en ustedes, no sé qué estoy hablando, es que tienen que entender que son las 10:25 y ya me quiero dormir, pero tenemos que terminar este... Ok, esa parte sí que no entendí nada, así que te recomiendo que hagas estos vídeos cuando tengas energía o cuando tengas mucho tiempo, cosas de ese estilo, porque si los haces cuando estás en medianoche, vas a decir tonterías, nomás te recomiendo eso. Y en conclusión, Coli es un youtuber bueno, pero creo que en algo que muchos de aquí coincidimos es que es muy repetitivo, pero tampoco es tan grave, ya que está comenzando en YouTube y sus estadísticas son altas como vimos en unos instantes. Y ya por último, este video seguro lo verá Coli y ojalá que comente, ya que también se nota que le importa a su público, y eso es admirable. Como calificación final, le daré 7 de 10, si ustedes también tienen algún... Bueno, es hora de decir todos los puntos malos de las críticas de Sniffles Locuendo. Bien, lo primero es que en sus críticas hay mucho pero mucho relleno. Bien, otra de las cosas malas es que da información que no es para nada importante en la crítica. Un ejemplo es que él habla de la información de la persona que está criticando, como de qué país es, en cuál es su edad, es también un poco de sus polémicas, y eso no es para nada importante en una crítica. En las críticas sé criticar el contenido. Y otra de las cosas malas es que Sniffles Locuendo dice información inútil. También otra de las cosas malas es que Sniffles Locuendo puede llegar a ser muy superficial, como que criticar cosas no tan importantes como las miniaturas y cosas de ese estilo, y no se enfoca en el contenido, y también a veces se desvía de lo que estaba hablando. Y también en la crítica donde Sniffles Locuendo criticar alcohol, y el principio de la crítica dijo que es crítica iba a estar mejor hecha, pero lo que dijo fue una mentira. Ese crítica y casi no pedazo de basura tan mala. Una crítica en pocas palabras dijo que iba a mejorar en las críticas, pero como veo eso nomás lo dijo, pero no lo hizo como los políticos de mi país. Dicen que van a mejorar las calles y la economía, pero cuando se hacen presidentes, nunca lo hacen. Ese es el caso de Sniffles Locuendo. Y también bien, eso es todo, gente, pero antes de irme tengo que decir algo muy importante, y es que voy a estar varios meses sin subir vídeos por la escuela, pero voy a subir shorts, pero no van a hacer muy a menudo. Y eso es todo. Bueno, hasta la próxima, nos vemos en unos 5 meses. Y también Sniffles Locuendo, si ves este video no te ofendas, X de bueno, adiós.